lea ua faufautu i Vailiua atululuga o le foafoa, ina ua gafoa le ata o manu, ma tofuola le vai o le Tuamasaga, ae sula le alofi faanaeae o le Atua, auā ua apepele le soifua o Samoa i lenei taeao fou. Ona alaga lea o le ua faauuina, aumaia le gape, lagi maia le viiga, lagi maia le mamalu, ma le faamanu i le tau i ai le viiga. Ua mapuepue ma maualuga lenei taeao fou. Le poini sasae o le Maota o le Malo ma Tagina. Ua lea ua afifio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Taitai o le Malo, afio le Sui Palemia, afifio alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, afifio foi Minisita Lagolago, paia o aiga, uo ma e masani. Paia lava lea o Samoa i ona tulaga faalupe. Afifio tama ma o latou aiga, o aiga ma o latou tama. Tumua ma Pule, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. E paia e ua sasao lenei sauniga, matou faapea atu, sautia maia, afifio mai ma tala mai aao i le sauniga aloaia faale-Malo lenei mo le faatautoina o nisi o Minisita. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Tiakono Toeaina, lau Afioga i le Minisita Lagolago o Tina ma Tamaitai, lau Tofa Siuamu Fasi Toma, e taitaia lenei sauniga i se tatalo. Tatou viia atu i le Atua i le pese 73 le EFKS. Le alofa o Iesu ua talu i tate ega wai au le manuia e le mataua lea e le mafolafola lea e le mafolafola lea ola lea lea lo fatele o Iesu e le mataua lea le puapuaga aue le sasa ma le ta e ola ai au le pagota e le mataua lea e le mafolafola lea e le mafolafola lea ola lea lea lo fatele o Iesu e le mataua lea. O le tusi filifilia mo lenei aso, o le a maua mai lea i le faiga i le tusi o le perofeta Iona i lona mataupu e 2, fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu 10. O le a ou faitauina na o ni nai fuaiupu. O Afioga Paia a Ninive. Ua tatalo foi Iona i le Alii lona Atua i le manava o le i'a. Ua faapea atu, Na ou valaau atu i le Alii ona o lou puapuaga, ua faafofoga mai foi ia te au. Na ou alaga atu nai le mea maualalo i tuugamau, ua e faafofoga i lou mea. Ae lafoina au i le moana, i totonu lava o le sami, ua siosioina lava au e le au. Ua lofia au i ou galu ma ou peau uma lava. Na ou faapea i mea, Ua lafoaiina au ai luma o ou fofoga, a ou te toe faasaga atu i lona mamalu paia. O le tatalo a Iona i totonu o le i'a. O le tatalo a Iona i totonu o le i'a. Ina ua faia e le Atua le lalolagi i le amataga, na ia tuueseeseina ai le sami ma le eleele matutu. A tatou vaavaai i le sami pe a oo i le taimi o le soua o le gataifale, ua o se vaaiga tau faafefe. Ua manatu ai le tagata, o le sami ua avea o se mea leaga ua aveese mai e le Atua mai le laueleele matutu. Ina ua manatu Iona e sola ese mai le pulaiga a le Atua, o le sola ese mai lava lea i le laueleele matutu ae agai atu i le sami. Valaau le Atua iā Iona ae sola i Tasisa. Finagalo le Atua iā Iona e faailoa iā Nineva ua oo mai a latou agasala i ona luma. Faigofie ia o le valaauina o Iona. Na o le savali lava i le ala e alaga ma tauvalaau iā Nineva, i outou salamo ma fo'i mai i le Atua. E lua lava itu taua na vaai ai Iona. Muamua, o tagata o Nineva, tagata agasala ma le amio leaga. Lona uiga, tatau lava ona oo i ai le manaia. Ma le lona lua, na iloa lelei e Iona o le Atua e tumu i le alofa, ma e finagalo le Atua ina ia liliu ese le tagata mai le amio leaga, ae saili atu i lona alofa ma lona faamaoni. Peitai ua le ogatasi le futia ma le umele i le finagalo o le Atua ma le mafaufau o Iona. E le i manao Iona e faaolaina pe faasaoina mai tagata o Nineva. Manao lava Iona ia taui lava le agasala a Nineva i le oti ma le faamalaia. Ae o se mea lea a Iona e tatau ona fai? E leai. O le faamanuia ma le faamalaia, o le mea lena a le Atua. A o lona valaauina, tau lava o le faalologo ma usitai. Fai atu e alu i Nineva ae sola i Tasesa. O le mea na galo iā Iona, o lo o ia sola i luma o fofoga o le Atua. O le Atua na te silafia mea uma lava. Po o fea lava e sola i ai le tagata, e le mafai ona lilo. Tasi lea o faafitauli i nei aso, toatele o le au solasola. A le tautino a Tavita i lana fai salamo, O te alu ea i fea ai lou agaga? O te sola ea i fea ai ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai ou te fofola sou moega i Seoli, faauta, o lo o i ai lava oe. Ua matou tatalo, le faamoemoe o lenei aso, o au auauna ua lautogia le Atua e lagolago i le Palemia ma le Kapeneta, aua lava le lufilufiina o le tamaoaiga ma le taitaiga o Samoa ma ana upu fai. Le Atua agalelei i lau afio, agalelei i le Faigamalo, agalelei i Taitai o le atunuu, agalelei le Atua faamanuia lau afio i Taitai o Ekalesia, aufaigaluega tatalo a le Atua, ia mana la latou upu. Faamanuia i taitai o aiga, o taitai o nuu ma taitai o itumalo. Faamanuia i Faauluuluga o Matagaluega, aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti, le soifua galulue o lou atunuu aoao. Le Atua o le matou tatalo, ia oo atu i ai le manuia ma le mana o lou alofa tunoa. Faamanuia le tapuaiga a Samoa aoao, aemaise si o matou atunuu o faapea ona faafofoga tapuai mai so se tafa o le lalolagi, tuliloaina i lou alofa. Feagai ai o nisi o taitai o le atunuu le Atua, ma le le atoatoa le malosi, ia aapa atu ou aao faamalolo i o latou taotoga tiga, ia taulu taulu toe faafoisia le Alii se laulelei e toe faatino ai le valaauina. O ai ua faanoanoa i lenei taeao, ia i ai le filemu o lou alofa. Matou tatalo le Atua, tatou ma oe i faamoemoega o lenei aso. Ua au ma muliau lau afio. Ia iu le aso ina ua po i lou lava viiga. O i matou o se fanau sese ma le agasala. Ua uma ona e aoaoina mai ia te i matou le Alii e, le ala matou te uia, pe a moni ma faamaoni lo matou salamo ma le faatuatua i lau afio. Avea ia ma taua lou lava toto taua Keriso, e fai lea ma falanu maaveave i o matou tagata sese ma le agasala. Ia tumua mai luga o lou atunuu, i luga o lenei faapotopotoga, o lau fanau uma, fanau faatuatua uma le lalolagi, le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga e faaauauau pea ma oe Agaga Paia, lenei taeao seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le faatautoina o Afioga i Minisita Lagolago ina ia tusa ai ma le faasinomaga o le Tulafono. Ou te tapa ai ma le faaaloalo Afioga i Minisita o le a outou laulauina ina ia tala atu outou aao ia i luma o le o lenei potu mo le faatinoina o la outou filitoga i luma o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. O le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua, o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga. Afioga Laumatiamanu Ringo Purcell, o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Mo le lua tu'u au tau ma le Atua, ia ona fofogaina lea o lau tautoga. O au o Laumatiamanu Ringo Purcell, ou te tauto atu i le Atua e ona le malosi ma lava, o le a ou tautua lelei ma le faamagalo tutoatasi o Samoa, e tusa ai o Tulafono e tuuina ai o le tofi o le Minisita Lagolago. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Mo le au tautoga, sainia lua tautoga. Mai lea o lua au. O le Afioga Fuiono Tenina Friday, o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Fesootaiga Faamatalaga Tekonolosi e faapea foi i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Afioga Maiava Fuimaono Tito Asafo, o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ua ao le Afioga a le Atua i le matamata ona saunoa lea ia outou. Saunoa faamolemole. O au o Maiava Fuimaono Tito Asafo, ou te tauto atu i le Atua e ona le malosi ma lava, o le a ou tautua lelei ma le faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, e tusa ai ma Tulafono e tuuina ai o le tofi o le Minisita Lagolago. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Faamolemole sainia lua tautoga. Ia, mai. Ou te faasilasila atu foi ma le faaaloalo i fesuiaiga nisi o matafaioi o Minisita Lagolago e pei ona tofia ai le Susuga Magele Seikati Fiu e avea ma Minisita. Ia o le viiga e foi i le Atua. O ia ia e i tofiga foi ua e foi e tusa ai foi ma lenei faamoemoe ua i ai. Faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei foi foi ia nisi foi o tofiga ua valaauina ai foi. Ae muamua ia faatalofa atu ai i si ou itumalo, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o faanonomanu, ia aua foi se manuia, aua le agai i luma o le sailiga foi o se manuia o le itumalo, ia le itumalo, ia faapea foi le atunuu. Ia e faafetai atu foi i le tapuaiga a si ou itumalo i le falelua, vaega e paia ma mamalu o le a le oo i se faamatalaga. Ia faafetai atu foi i ou aiga, ia aemaise ou matua, ia ma e na lagolagoina lou nei tagata. Ae mo le faafesili i lau Afioga, ia, e ia te au ia, ou te faafetai ona o lea tou finau ua fai e maua ai foi se malamalamaaga, aemaise foi le vaavaai foi aua le agai i luma i taumafaiga foi ma taumafaiga a le tatou Malo o lo o i ai nei. E momoli ai le agaga o le faafetai i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, aemaise foi le Afioga i le Minisita po o le Taitaifono ia Laauli i le Matagaluega o lo o tofia ai foi lou faatauvaa, ia matou te galulue ai foi aua se manuia o le atinaeina o le tatou atunuu e ala i faatoaga, faigafaiva, ia nisi lava mea e aua le Matagaluega o tofia ai foi. Ia o le a foi se faatauvaa ma se vaivai, o le a taumafai lava nei gata ai foi ona fai. Ia, na aafia atu i lau lauga faataupou, ia, o le taumafaiga o atinae ina ia manuia ia si ou itumalo aua le agai i luma. Aemaise lava mea o faatoaga ia faapea o i ia, o lo o maua ai tupe a le tatou Malo, ia aua le atinaeina o le Malo ma ona faafofoga aua le agai i luma. E le tau faailo le itumalo o Falealili, e isi le itumalo o lo o lelei tulaga i faatoaga. O le a sou finagalo? Ua faigofie le galuega lea ona o le tofiga lea ua e galue ai aua le manuia faataunuuina o tulaga ia o faatoaga mo le manuia o le itumalo, aemaise le atunuu lautele. Ia, faafetai. Ia, atonu o le aoga foi lou tulai mai i lea foi vaega o le Matagaluega, ia o le a maua ai se fesoasoani aua le atinaega o le itumalo, aemaise foi o le atunuu. Malo faafetai. Aumai ia sau saunoaga mulimuli e le i tauina ai foi le paia ma le mamalu o le atunuu ina ia agai atu i galueaiina ia le itu tau faatoaga. Ia, faafetai. Ia, e tatalo atu i le tatou atunuu, i le tautuana ia toaga po le talo o le koko, aua le atinae a tatou atunuu i mea tau faatoaga, aemaise foi o faiga faiva, ia, o atinae o mea lelei uma aua le atinaeina ina ia maua se lumanai o le tatou atunuu, aua e pei o le fatu lea o le tatou atunuu i mea tau faatoaga. Paia o le Valaaulia, o le laolao lenei ou te tapa ai ma le faaaloalo ia i saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Malo, Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te faafetai i le Taitai o le Sauniga mo le feau o lenei taeao. Ae faasolo lava le mafaufau i lenei foi sauniga taua mo le Malo. Ia, aemaise foi le tulai mai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Trust. E tatou te foi pea lava, o le Atua lava e luga o mea uma. Aumai foi le feau i lenei taeao, o le Atua e lavea. Ma e aua lava ne i galo lena tulaga mo tatou i le tatou valaauina e tautuaina le atunuu e tauala atu i tofiga o le faigamalo. O le valaauina lea o tatou i tofiga faale-Malo, se tasi lenei o tofiga taua. Na amata mai ia le faamoemoe lenei o taua o fai lautasi faa-Palemene. Ia, ma faapena lea ona solo ai atu. Ma ua palagi o Minisita Lagolago. Ia te au lava ia i le tele foi o tausaga o faapena ona galue ai i tofi faipule. Ou te manatu mo le valaauina o tatou. E fai foi o tiute i totonu o le Palemene pei o lea ua amata ona galulue ai le vasega o tatou Minisita Lagolago. Ia, ae i ai foi le pitolaau o le Pulega. Ma o tofiga nei, e faapena ona amata ai ona faamasani ia le tatou vasega o faipule i le uiga o le galuega faapulega. E ese mai foi lea i le galuega faafaipule i totonu o le Palemene aemaise ona Komiti Faapitoa. Ma o tafa eseese ia o le tatou valaauina e taua i lo outou silafia i le oo i ai ma mafai ona faatino. Ma o le isi foi tulaga aemaise lava i le pale mai o le tatou faigamalo, o se faigamalo fou, e moomia lava e le Kapeneta i le itu o le Pulega le lagolago a Minisita Lagolago e tausoa i ai le galuega ma le avega. Ma ou te manatu e taua le faiga paaga a le Minisita autu ma ana Minisita Lagolago ina ia manino i le faataimuaga a le Minisita po o fea le itu o le Matagaluega e moomia ai le fesoasoani a lana Minisita Lagolago. Ma o le mea moni lava e moomia le faaopoopoina o le tatou aiga i galuega tau pulega e tauala mai i le tofi o le Minisita Lagolago. Ia o le itu lea ou te faamalo atu ai i a outou afioga i sui usufono, Faleomavaega, Lono, Lautiamani, ia faapea le Tofama ia e momoli atu le faamalo ai ia ona sui o le Kapeneta, ia ma outou uso a Minisita Lagolago e tusa ai mo le valaauina ia ma le faatinoga o le sauniga i lenei taeao. Ia, afifio mai, ulufale mai i le tatou galuega ua matou amata i ai, ia, ae moomia lava lo outou lagolago e tausoa sa tatou galuega e fai faatasi. E ou mafaufau pea lava i taeao faapenei i le valaauina i le tofiga faapule. Ia, pe le ese se tatou e aoga i lenei mea o le tofi faipule. Ae ou te nofo lava ma ou mafaufau ia Samoa lava ia ma lona faavae ma ana faiga e faavae tatou upufai i luga o le faamatau. Ma ou te manatu o le faleaoga lena mo tatou uma, o matai tautua, o matai e faasaosao, e tausi aiga, e tausi nuu, e tausi ekalesia. Ma ou te manatu o se faleaoga e aoga mo le valaauina lenei i le tofi faipule, ia, ma isi tofiga e pei ona tatou potopoto ai i le poto o le Kapeneta mo le faatoatoaga o a outou afioga i Minisita. O le tatou valaauina foi, e tou te afifio mai e le gata i lo outou tulaga faavae o matai Samoa, ae faapena foi ona outou afifio mai mo outou agavaa, outou tomai, outou taleni, Aua o le uiga lea o le tofi faipule, e taatia i le finagalo o le itumalo e fili mai o latou sui. E le faavasegaina po o a tomai ma agavaa e manaomia. Ia na lava tou te silafia i lalo o le tatou Tulafono Faiga Palota, e lava agavaa autu, suafa matai, ia ai ni o soligatulafono, ia, ma tulaga masani faapena. A o le oa ma le tamaoaiga o tomai ma agavaa, o lena e i outou aao. E tatou te limalima faatasi ai e faatino le tatou galuega. Ia, te i ua umi naua sa matou faamatalaga, ae avea lou leo e momoli atu ai le agaga o le faamanuiaga i la outou Afioga ua faatautoina lenei taeao. Ia alofa le Atua, faapena ona faatamaoaigaina lo outou finagalo i le valaauina faiina i le tofi ma le galuega. Ia, manuia lenei aso, faafetai i le afifio ma manuia mai. Soifua.